Амассатә информациа ахархәагақәа рзы азакәан иаҳәоит ажурналист азин шимоу имҩаԥысуа ахҭысқәа рҟынтәи аинформациа аԥшаара. Ажурналист иуалуп аредакциа инаҭо адҵа анагӡара. Ԥхынҷкәын 21 азы имҩаԥгаз амитинг аҿы ари азакәан еиларгеит гәыԥҩык еизаз Аԥсуа телерадиолахәыра аҭыхратә гәыԥ русура иаҿагылеит. Арҭ акадрқәа уи дыршаҳаҭуеит. Ора, не делай! Камеру не трогайте! Что делаете? Абхазское телевидение! Абхазское телевидение! Не делайте! Ора, не делай, не делай! Я при чём, Ора, я? Я при чём, Ора? Не трогайте! Я при чём, Ора, я? При чём? Он наш! Я при чём? Наш, Лёха, наш! Я забыл! Я здесь, чтоб ты понял! Эту сломали, всё. Аахара ауеит аоператори амашьынаныҟәцаҩи, иҟалаз шыҟалаз аҳәара аҷкәынцәа мап ацәыркит, аԥсуа ҵас иахәҭам ҳәа рыԥхьаӡеит, аха акадрқәа ахҳәаа рзура аҭахымзаргьы ҟалап. Амассатә информациа ахархәагақәа рзы азакәан еилагоуп, абри ауп ифактны иаанхо. Абжьааԥны еиԥш, ԥхынҷкәын 21 аҽны ажәабжьқәа редакциа иаҵанакуа агәыԥқәа адҵақәа рыман. Аҭыхратә гәыԥ иалоуп акорреспондент, оператор, амашьынаныҟәцаҩ. Ажәабжьқәа рредакциа акорреспондентцәа руаӡәк ҩынтә аҭыхра ацара алықәшәеит. Раԥхьа иҭылхит Аԥсны аиҳабыра рхыбра аҿаԥхьа иҟалаз аизара, анаҩсан аоппозициатә мчрақәа рмитинг ахь ддәықәҵан. Дҵас илыман аҩ-ганк рҟынтәи анҵамҭа аефир азырхиара. Аха гәыԥҩык аоппозициа ахаҭарнакцәа имҩаԥыргоз амитинг иалахәыз ауаа уи иаҿагылеит. Ихаҭәааны ишахәҭоу еиԥш аматериал азурхиарц азыҳәан, аконфликт змоу ауаа рыҩ-ганкгьы ааурԥшыроуп. Уи аҩыза алшара анумоулак, мчыла зегьы анаҟауҵо уаргьы иуныруеит, уи игәнугоит, ҳәарада. Агрессиак аҳасаб ала рхы мҩаԥыргон. Аинтервиу рымасхырц азыҳәан ауаа рацәа ахьеилагылаз рааигәа саннеи, нас ишны иҟазар акәхарын, сыздырам, абырг сганахьала инапы шьҭихырц далагеит, аха иаразнак исзеилымкааӡеит иҟалаз. Иахьынӡалшоз ала среакциа иабзоураны маҷк наҟ сҽы насҭхашәа снагылеит, аха нас ауп ианеилыскааз. Урҭ нас еилыскаауеит уи агангьы узҿыԥшша абыргцәа, нас уи сара ишабалакгьы срылаԥалан акәӡам, нас абас саарылаԥшны, иаҳа ихатәроу абыргцәа, нас аԥсҭазаара иагәылсхьоу, избахьоу убырҭ срацәажәарц акәын, аха ара сақәгәыӷӡомызт, иаша шәасҳәап, ус ианаҟала, са сзыҳәан даара иџьашьатәын. Аԥсуа телерадиолахәыра аҭыхратә гәыԥ ааха рызҭаз амитинг алахәылацәа ирықәыӡбеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Иҟарҵеит аҳәамҭа азинхьчаратә усбарҭақәа иҟалаз ахҭыс ҭҵааны аҭыԥ иқәырҵарц. Ахҭыс иақәыӡбеит иара убасгьы аӡәырҩы аԥсуа журналистцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа асоциалтә ҳақәа рҿы апубликациақәа рыҩуа иалагеит ажурналистцәа ирыдгыланы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара аԥсуаа ԥҟараны иҳамазароуп. Дарбанзаалак ауаҩы, амчра дахагылоума, аоппозициа далалома, ажурналист иқәыӷәӷәара азин шимоу. Избанзар, ажурналист изныҟәашьа уи иаҳнарбоит аҳәынҭқарра аҩаӡара. Ҳашьҭоуп, жәларбжьаратәи азхаҵара ҳашьҭоуп. Ҳаԥхьаҟа азхаҵара ҳаур, ҳара ҳҿы имҩаԥысқәа ахҭысқәа рҿы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтәгьы ажурналистцәа неиуа, убра аҭыхымҭақәа ҟарҵо иалагоит. Нас убарҭгьы абас ҳрызныҟәо ҳалагар ҳҟазшьахьа зеиԥшрахои? Сара сгәалашәараҿы хәба-фба, нас, хҭыс абри иаҿырԥшны сгәалашәоит. Аха излазгәалашәо ала, аӡәгьы аҭакԥхықәра иқәҵаӡамызт ажурналист иусура аԥырхагара ала. Убри аҟынтә, абри иахьа абри аҩыза ахымҩаԥгашьа ҳара ҳаҿагылароуп, ажурналистцәа ҳаидгылан, насгьы знапы алаку аусбарҭақәа ирымоуп азакәан, 55-тәи астатиа, амассатә хархарақәа рзакәан аҿы уа иарбоуп ажурналист иусура еилазкуа ишизныҟәатәу. Есымша еиуеиԥшым аполитикатә еиҿыхарақәа раан ажурналистцәа афба рырҭоит. Убри аан шьоукы ирхашҭуеит, аоператор икамера иҭнахуа иҟоу ахҭыс имҩаԥысуа ауп. Насгьы ажурналист, апрофессионалтә журналист ахҭыс аҿы днеины иҭимхыр, уи атәы еиҭеимҳәар, аоператор икамера иҭнамхыр, ахҭыс хаҭала иалагылам, излеидыруеи иҟаз, ианыз? Убри, уи дҟамлар, урҭ ҟамлар иҿиоит асоциалтә ҳақәа рҿы афеикқәа. Убри азыҳәан ихадароуп, егьыҟазароуп апрофессионалтә журналистцәа еиуеиԥшым ахҭысқәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы. Ахдырра змоу дарбанызаалак дақәыӡбоит Аԥсуа телехәаԥшра ажурналисти аоператори ирзыруз. Ажурналист имҩаԥысуа ахҭысқәа иҽрылархәны аинформациа еилкааны аефир ахь ишьҭыроуп. Иаҳхысыз ашықәсқәа рзыҳәангьы аҭыԥ рыман ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа, ажурналистцәа рпрофессионалтә усура ԥынгыла анарҭоз, аха сгәы иаанагоит, сара сгәалашәараҿы, араҟа аус зуеижьҭеи зныкгьы иҟамлаӡацызт уҩыза, ажурналист, Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент иганахь рнапы шьҭырхуа. Убри аан еиҳаракгьы хаҭала сара сгәы ззырхьаз акәны иҟоуп аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа, зажәа ҟәышала еиҿагылоу ауаа еинзыршәаша, еинзырнаалаша, жәа ҟәышк шәаанкыл ҳәа аҳәара ацымхәра, бара ателехәаԥшра ажурналист боуп ҳәа, имоҭа илықәло ауаҩы лганахь инапы иҟьо дылзыҵҟьо. Иҟало иарбан хҭысзаалакгьы Аԥсуа телерадиоилахәыра аҭыхратә гәыԥ иҭнахуеит, иобиективтәу аинформациа ажәлар рызнагара аредакторцәа ацклаԥшуеит. Ҳҭыхратә гәыԥқәа аус руеит, ихадоу зегь раԥхьаӡа иргыланы, иобиективтәу, ииашоу аинформациа ауааԥсыра рҟынӡа анагароуп. Акызаҵәык, нас, зегьы агәынамӡара ҳазцәырнагоит, иацы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рҿы ҳаԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ииашамкәа, нас, иахьрызныҟәаз. Ҳара ҳҩызцәа аҭыԥ аҿы рус нарыгӡон, уаҟа ишрыхәҭаз еиԥш, са сгәы иаанагом, ҳара ҳтелехәаԥшраҿы аус зуа еснагь русура инаҷыдангьы, нас, зегь раԥхьаӡа идыргылоит ахымҩаԥгашьа ишахәҭоу, нас, ԥсуаҵас ахаарԥшра. Абраҟа аӡәы ишакәым ихы мҩаԥигеит ҳәа сара сгәы иаанагаӡом. Ҳтәылаҿы аҭыԥ рыман амитингқәеи аизарақәеи. Акыр шықәсқәа аус зухьоу ажурналистцәа урҭ зегьы рхы рыладырхәхьеит, аха иахьеиԥшҵәҟьа ахҭыс ҳақәымшәацызт, рҳәоит дара. Сара, нас, ажурналист изанааҭ снапы алакуижьҭеи 16 шықәса ҵуеит, ателехәаԥшраҿы аус зуижьҭеи 16 шықәса ҵуеит, уи аамҭа иалагӡаны сара сзанааҭтә практикаҿы ас еиԥш ахҭысқәа срықәымшәаӡац, сара ауаа сраӷаны акәымкәан, сраӷаӡам, нас, сара ауааԥсыра рҿахәы зҳәо, ауаа ргәы иҵхо, дара рҟынӡа иназго журналист нас схы сыԥхьаӡоит. Ҳтәыла азинхьчаратә усбарҭақәа ахҭыс азы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Дара уи иарҭараны иҟоу азинтә хәшьара иахьыԥшхоит иацтәи ахҭыс уаҵәгьы аҭыԥ амаиуа аҟаҵара. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.